2 blynedd ers iddo gicio pêl mewn gêm gystadleuol, roedd Pawma yn dod ag atgofion melys iawn I gyn chwaraewr Cymru Leeds a Caerlyr Matthew Jones. Butterflies. Be stupid not to have them, I suppose, even for, well, any level. But excitement more than anything, just to get out there and to get 20, maybe 30 minutes under my belt. Llanelli yn ennill y meddiant a dyma Rhys Griffiths yn bwydo mas i'r asgell. Craig Williams I hwn, mae mewn i'r canol a chyfle fan hyn I Rhys Griffiths! Rhys Griffiths! Wel, fe nath Mulliner yn dda. Matthew Jones yn disgwyl I gyfle. Cyfle Caersws felly. Graham Evans I lwybr. Tu fewn iddo fe, mae Neil Mitchell. A Ryan Harrison o'i flaen e. O, drwch blewyn yn ddiheibio'r postyn. Llanelli di hennill unwaith eto, Mumford y bel letraws, mas I gyfeiriad Corbisero. Coro mo'n cael y gore ar Andy Davies. Y croesiad yna, o, Mark Pritchard! I 4edd gol y tymor hwn. 6 munud ar 20. Sean Meredith I Caersws. Yn chwilio am y symudiad, mae Evans yno. O, dros y traws, Craig Jones, na di wir. Mae mewn, o, dyma ni, mae yna lawiad. Corbisero wedi llawio'r bel. Wel, fydd hi'n gerdyn coch heb amheuaeth. Corbisero yn gadael y cae. Graham Evans, o, mor hyderus. Heibio I Harrison ac yn gwneud pethau'n gyfartal. Wel, dyma ni 55 munud ar y cloc. Mumford yn gadael a Matthew Jones yn gwneud I ymddangosiad cyntaf i'r cochion. Sean Meredith mewn mae'n dod. O, dyma gyfle I raid! Wel, Neil Mitchell ar peniad a Harrison yn effro. Matthew Jones. O, taro'r trawst! 4 munud y weddill ar y cloc a Matthew Jones yn gweld llygedyn o leini rhwng Mulliner ar trawst yn I mesur I berffaith. You know, I've got it done. I enjoyed the game itself. I mean, a point is better than nothing. But overall, I'm pleased that I've actually got that out the way.